Badan Kesatuan Bangsa wan Politik Banjarmasin menggelar rapat persiapan penentuan pemasangan alat peraga kampanye Pilkada 2020 bersama Komisi Pemilihan Umum wan Badan Pengawas Pemilu Banjarmasin di Aula TP PKK Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Rabu 30 September 2020. Untuk membuka Badan Kesatuan Bangsa wan Politik Banjarmasin menggelar rapat persiapan penentuan pemasangan alat peraga kampanye Pilkada 2020 bersama Komisi Pemilihan Umum wan Badan Pengawas Pemilu Banjarmasin di Aula TP PKK Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Rabu 30 September 2020. Rapat persiapan ini dihadiri PLT Wali Kota Banjarmasin Hermansyah, Kepala Badan Kesbangpol Banjarmasin Kasman, Ketua wan Komisioner KPU Banjarmasin wan unsur terkait lainnya. PLT Wali Kota Banjarmasin Hermansyah wayah ditakoni Prima TV mengharapkan pemasangan APK jangan sampai merusak keindahan kota, apalagi sampai merusak infrastruktur wan membahayakan keselamatan warga. Sehingga sangatlah penting jika penentuan pemasangan APK ini dikoordinasikan dengan baik oleh seluruh pihak nang terkait, kada hanya dengan pemerintah, TNI, wan Polri, namun dikoordinasikan ke PLN wan PDAM. Ada peraturan-peraturan yang harus diikuti pemasangan APK ini. Satu, bukan ada Perda, ada Perwali yang ada di Kota Banjarmasin, kemudian juga ada juga yang peraturan-peraturan dari KPU maupun Bawaslu. Selain daripada mengikuti yang saya sampaikan ini juga harus sinergi dan koordinasi semua pihak. Jadi saya sampaikan bukan hanya nanti koordinasi tiga pilar ini, TNI, Polri dan pemerintah, tetapi juga harus ada koordinasi yang pihak-pihak lain, ya, Bawaslu, kemudian KPU, dan juga perusahaan-perusahaan yang ada di Kota Banjarmasin, sebagai contoh PLN dan PDAM. Karena takutnya nanti pemasangan APK itu kan membahayakan, kena aliran listrik segala macam. Kemudian juga pemasangan yang mungkin badan di dalam tanah itu kan jangan sampai nanti mengganggu pipa-pipa yang ada di dalam tanah. Sementara itu, Kepala Badan Kesbangpol Banjarmasin, Kasman, memadahakan rapat ini untuk menentukan wan menyepakati mana saja lokasi APK pasangan calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin nang boleh dipasang wan kada boleh dipasang di lima kecamatan wan 52 kelurahan ini. Karena Badan Kesbangpol hanya memberikan izin pemasangan APK sesuai dengan titik nang sudah disepakati. Menurut Kasman, sesuai Peraturan Wali Kota Nomor 3 Tahun 2012 melarang memasang APK di depan kantor pemerintahan, nang kaya kantor kecamatan, kelurahan, sekolah, wan tempat ibadah. Jika nantinya ada paslon nang memasang APK wan melanggar aturan, maka akan dilakukan tindakan oleh Satpol PP Banjarmasin. Banjarmasin itu kan otomatis Kesbangpol itu merekomendasikan kepada KPU dan juga akan diperhatikan oleh Bawaslu gitu, Pak, pengawasannya. Ada berapa titik, Pak? Jadi untuk APK ini kami bukan merekomendasikan ya. Iya. Jadi Badan Kesbangpol ini hanya memberikan izin, izin sesuai dengan titik yang disepakati. Nah, hari ini kan rapat ini rapat persiapan untuk menyepakati titik-titik itu. Dan titik-titik yang disepakati itu memang terlepas dari aturan Peraturan Wali Kota Nomor 3 2012. Karena Peraturan Wali Kota Nomor 3 2012 itu ada larangan-larangan yang memang tidak boleh APK itu ditaruh atau dipasang, gitu kan. Contoh misalnya di depan kantor, kantor pemerintah itu apa aja. Jadi baik kantor pemerintah itu ada kantor wali kota, kantor camat, kantor lurah, kemudian sekolah, di sekolah apa aja kan, sekolah SD ya sampai SMA tidak boleh. Kemudian di tempat-tempat ibadah tidak boleh juga. Nah, itu kan termasuk larangan-larangan ya.